ou te faafetai ai i le Atua, ae muamua pea lau faafetai i lau susuga Tua ma le faletua, e tusa ai foi ma le tausiga o galuega. Faafetai tele o lua tiute fai i totonu o le Ekalesia, ae le mafai ona lua tuuauaina e matou. Faafetai tele. Ia o lau faafetai i le Atua i lenei taeao. Tele o taimi sa taumafai mai ina ia aulia manuia mai le aso faasino mo i matou o tinā, aemaise tinā mo le lalolagi. Faafetai ai i lana tausiga ma lona alofa, aemaise lona agalelei i le tele o tausaga na tapuaina mai mo i matou o tinā uma. O lea ou te faafetai i le Atua ona o lona agalelei foai mai o le ola ma le malosi, aemaise le tele o tausaga e foai mai mo au nei le tinā. Faafetai foi i le fanau, tai ia Emanu, taeao fou foi lea. O sau le puipui potu i taeao, e mai fai le ki, pe a ka faapea uma taeao a tinā. O ke alu upea le laau la i fafo, pe a ka faapea uma taeao, ia ai potu. O felagolagomai puka le taeao. O le mea lea o tau, ia faafetai Emanu, mo meaai na e saunia mo matou, faafetai. Tai i le fanau, le alofa o au, ia, viia le Alii, saga faamanuia le Atua ia te outou le fanau. Au te valaau atu ia te Uita, ma te mloto mai uku le matou pese.